Nyang mat beudé nyan teuntara. Teungku, lagèe ma Teungku peue, Teungku Iskandar, nyang peugah kampanye pakai baju mirah, ureueng Peureulak, lôn ureueng Peureulak cit nah. Ya, bak kudeungoe buta neupeugah bak masyarakat, pi lôn hana muphom. Pakon ureueng droeneuh hana pernah jujur keupada masyarakat lé? Deumi keupeuntengan, sanggob neugunakan masyarakat sibagai tumbal. Toh bukti lôn peugah ureueng droeneuh gunakan masyarakat sibagai tumbal? Peurtama, peunipuan teuntang neupeugah PA adalah Partai Bangsa Aceh. Sedangkan PA bukanlah Partai Bangsa Aceh. PA adalah partai diberi oleh Jakarta berhubungan dengan Megawati. Maka, prosedur kedudukan partai PA bajèe mirah, simbol awak droeneuh pakai adalah simbol kepala benteng. Ureueng droeneuh meurumpok partai jôi pusat kan selepas damé. Selepas damé. Dan janji-janji MoU Helsinki, UU PA, hana pernah neuimplementasikan dalam masyarakat Aceh. Sebenarnya jih watèe damé nyan terlibat mandum, Irwandi terlibat, ha? Malik Mahmud terlibat, si Muzakir Manaf terlibat, ha? Pakon wah haleuh damé awak droeneuh berpecah-pecah mandum. Peudong partai nyoe, peudong partai jih, pakon hana meugabong dari awai untuk mengimplementasikan, untuk menjalankan, ha, misi dan visi nyang ka ijok i pusat. Habéh nyan lom Malik Mahmud. Malik Mahmud iduek sibagai wali nanggroe karab 20 thon, peue urusan jih? Peue urusan jih Malik Mahmud nyan? Soe Malik Mahmud nyan? Ilantik droe keudroe. Sedangkan perjuangan awak GAM hana diakui oleh pihak internasional dan hana diakui oleh pihak ASEAN dan hana diakui lom oleh pihak Persatuan Kesultanan Nusantara. Kiban cara ureueng droeneuh neuklaim PA nyan adalah Partai Aceh. Sedangkan ureueng droeneuh meurumpok partai atas desakan pihak Amnesty International dua boh pihak, supaya beujeuet diintat bantuan tsunami untuk rakyat Aceh. Dan bak masa nyan pih prang Aceh. Ha, lôn ureueng dalam darurat di Peureulak, di Payam Ligo. Jadi, bèk neupeugah nyang kon-kon, bèk neupeungeut masyarakat. Demi kepentingan ureueng droeneuh, digunakan masyarakat kepada kepentingan partai. Neupeugah dosa nyoe dusta, bukankah berdosa? Dumna ureueng droeneuh berdusta kepada rakyat. Barang siapa yang bercakap dusta, yang mendustakan bangsa sendiri, apakah Nabi dan Rasul mengakui umatnya? Cuba kamu jawab. Jadi, pendustaan droeneuh nyan, ha, kabeh kepada rakyat Aceh Timu di Peureulak. Neutarek ayat deungon hadis, tapi perbuatan ureueng droeneuh hana saban ayat deungon hadis. Demi merebut kepentingan, neugunakan rakyat sebagai tumbal. Nyan peue ka keujadian Iskandar Al-Falaki? Peue keujadian nyan ka? Cuba bèk neupeungeut lé rakyat, neupeugah beujujur ngon rakyat bahwa saji partai PA bukan partai Aceh. Partai berhubungan dengan Megawati. Dan Megawati sidroe wanita yang pernah jeuet keu presiden menggunakan darurat untuk poh ureueng Aceh. Malah ureueng droeneuh bersama ureueng poh bansa Aceh. Akah peue lagèe nyan politik ureueng droeneuh? Hah? Beujujur bacut neupeugah haba. Ilôn yah-yah nèk-nèk ku kabeh syahid mandum, keuluwarga ku Peureulak Payam Ligo kabeh syahid mandum. Na si, ha? Bèk gara-gara droeneuh neureubot keupeuntengan. Ha, dalam keududukan organisasi ataupun partai PA sanggob menggunakan bansa droeneuh, rakyat droeneuh, agama droeneuh demi keupeuntengan. Jujurlah, Iskandar Falaki. Bèk lagèe nyan geutanyoe. Neupeugah, neumeungakui ureueng Peureulak. Ureueng Peureulak ureueng jujur. Ureueng Peureulak adalah di bawah kedaulatan Sultan Alaiddin Said Maulana Abdul Aziz Syah. Harus jujur. Harus beutôi ngon masyarakat. Inoe neupeugah nyang kon-kon droeneuh. Bèk sulet geutanyoe jeuet ureueng. Nah, demi meureubot keupeuntengan sanggob neugunakan masyarakat. Oh, mahai kupike ureueng droeneuh. Lé peue ka neupeungeut masyarakat di Aceh Timu di Peureulak inan? Pakon han jujur ju keudeh? Peugah GAM nyoe, peugah GAM jih, peue GAM hom. Sagawat ureuëng droeneuh. Lôn ureuëng GAM cit, ha? Ureuëng Peureulak, Payam Ligo, keuluwarga ku mandum ureuëng GAM. Ureuëng muprang mandum, kon setakat masa GAM geumuprang, jameun Beulanda ka geumuprang, jameun raja-raja ka geumuprang. Nah, peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Abéh ka peungeut bansa droe ka. Abéh nyan ka peungeut ureuëng Peureulak lom. Peureulak nyan indatu kamoe peudong. Hana peumeucap pih awak kah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.